Расита лхазы лашьцәа рзы иалылхуеит ашкол маҭәа. Лара еиҳа аиԥкақәа лгәы иақәшәоит лашьцәа ацкқәа. Иналх-аалхуа рыгәқәа рҭынч гәарҭоит, иалыԥшаауеит, убри аан амаҭәақәа зыԥсоу азхәыцра аҭахӡам. Ахәыҷқәа рхазы иалырхуа зегьы хәыда-ԥсадахоит. Ас еиԥш аҳамҭа рзыҟазҵаз ари адәқьан аԥшәма Сима Сабуа-ԥҳа лоуп. Лара агәыҳалалратә фонд Кьараз дадҵаалеит ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәара алырхырц, убас ала иӡбан иааидкыланы ааҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу Ӷәынџьиаа рҭаацәара ацхыраара рыҭаразы. Адәқьан Катон аусзуҩцәа рнапы иану адҵа ҭакԥхықәрала инарыгӡоит. Амаҭәақәа еицалахеит, уажәы дара ирышәҵаны игәарҭоит. Ҳгәы иаанагоит, даара ргәы иахәоит, ҳа ҳзыҳәангьы уи даара ус дууп. Аиҳәшьцәа Расита, Регина, Ростислава, Раиана ари адәқьан аҟны ирҭахыз зегьы рыԥшааит, иманшәаланы иалырхит ргәы иақәшәоз ирнаалоз амаҭәа. Нас ишԥа, ари адәқьан аҿы хәыҷгьы дугьы, ҷкәыни ӡӷаби рзы хкы рацәала ашәҵатәы цәыргоуп. Катон ари 35 шықәса зхыҵуа, зхаҭабзиара ҳараку амаҭәақәа ахьцәырго Ҭырқәтәылатәи адәқьанқәа реилахәара иаҵанакуеит. Жәаҳәарада, ус еиԥш иҟоу адәқьан Аԥсны аартра акрызҵазкуа ахҭысуп. Ҳара ҳзы ихадоуп зхаҭабзиара ҳараку, иахьатәи аамҭа иақәшәо, зыхә ҳаракым ашәҵатәы ҳауаажәлар иархәаратә аҭагылазаашьа аԥҵара. Ҳгәы иҭоуп лассы Аԥсны егьырҭ ақалақьқәа рҿы адәқьан Катон аартра. Ауааԥсыра зырманшәало адәқьан аԥшәмацәа ахәаахәҭра мацара акәымкәа, агәыҳалалра ианашьҭоу, жәаҳәарада, уи угәы иамыхәар залшом ҳәа азгәалҭоит афонд Кьараз аусзуҩы Кама Гәыпиаԥҳа. Каждая семья, и в особенности многодетная семья, ежегодно сталкивается с проблемой, как им собрать детей к школе, приобрести им необходимую форму, обувь. К счастью, сегодня мы смогли одеть четверых детей из большой семьи, где восемь детей воспитывается. Владелица магазина «Катон» Сима Сабуа позвонила и пожелала вот сделать такое доброе дело. Мы ей очень благодарны, поскольку это не первый раз, когда она одевает наших детей. Шаҟа нызқь мааҭ ахҭынҵаз ԥшьҩык аҭыԥҳацәа реилаҳәаразы адәқьан аҿы иҳарымҳәеит, аха иҳәатәума, ааҩык ахшара ахьыҟоу аҭаацәара рзы ари шцхыраагӡа дуу. Ҳамч зықәхо ааҳхәоит, аха ара Кьаразаа нас ҳацхраауеит. Ихала аус зуеит, ихала зарплата иоуагьы изхаӡом. Убас иҳацхраауеит саргьы. Аҭыԥҳацәа иалырхыз амаҭәақәа ршәырҵеит, аԥҟарақәа инарықәыршәаны ашколтә форма ишаҳәо еиԥш рҽеилырҳәеит. Ҭабуп ҳәа рарҳәоит хәыда-ԥсада ашкол ахь ацаразы маҭәала еиқәзыршәаз адәқьан Катон. Иаанхаз цәыббракы аҽны аҵаралашара амҩа анылара ауп. Асида Малиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.